Ja panin peale nüüd, ei tee kohe või. Tavalised rõngad jõuda, et värvilist kusid alumiini plastikud praegu ei pane, et oleks lihtsam eristuda. Siis on siis A16-7723. Kuule. Võta seal alumisel pojal paar sulga ka.
tiib on sellel 295. Nokk on täpselt 100. Kaks, kolm, üheksa, null. Kaal. On järgmise. See on 724 on see tavarõngas. Kaks, kaheksa, null on tiib.
95 on nokk. Kaks, üks, viis, null on kaal. Peaaegu 250 grammine erinevus vähe. No, võib olla küll. Seitse, kaks, neli oli viimane number. Aha. Proovin selle sule siia panna ka. Eelmise sulgi ei ka võtnud.
siis selle väiksema pojaga ka. Seitse kaks viis on tal siis rõngas. Tiib on 235. Nokk on 87. 1800. Ma saadan nüüd alla igasuguseid asju sul seljakotiga. Ja siis saab selle neljanda poja panna. Neljand poeg oli vist natukene suurem kui need. Võtame, kas me midagi oleme ära unustanud. Sa muna parit kotti.
Ei, veel ei pannud, aga... Aha, sina oled pannud kirja. Mis sõnumi? Ma panen selle muna siia kaalumiskoti sisse. Võta see ettevaatlikult välja. Aga enne panen muud asjad, et selle panen kõige peale. Ka hakkab laulma. Nii, aga nüüd mul oleks seda nööri vaja. Seda koht. Sul on seal karabiin küljes või? Ei ole. Pane külge, jah. Ära seda poolt tõmba. Jah. Ma panen igaks juhuks selle muna veel kinda sisse ka. Nii, nüüd on siis karabiin on küljes, jah? See muna on siin päris kõva vatti saanud juba enne, kui poegadele süüa tuvad, siis tambitakse siin kõike. Kas sa lased ise alla? Ja. Oled sa alve? Nii, aga hakka siis laskma. Nüüd peaks otse tulek olema. Jah, see on näiteks vaigune siin. Jõudis alla või? Võta see kaalumise kott ettevaatlikult. Ja seal sees on kinnas. Pane kinnas mulle tagasi. Kas sa selle sule võtsid või? Sule võtsid või? Sule võtsid või? Ma võtsin ühe. No jah. Seal seljakoti sisemises ülemises taskus on ümbrik ka muidu.
seljakoti sisemises ülemises taskus on kilekotis ümbrikud väiksed. Või ei, ta on vist tagumises seljapealses taskus. Sees igal juhul. Saada ikka. Koos pojaga? No, pane sinna poja peale siis. Ära sina siis tõmba. Hea küll. Vaata, ma vaatan, kus ma näen. Kurus. Ma pean selle otsa veel alla tagasi lastma ka. Siis paned mulle kalad või?
Jõudis alla või? Tõmba, kui sa saab. Käes. Lase järgi. Mida? Sul ei olegi kinni. Nii, lasen köie alla ja siis hakkan ise ka tulema. Nii, valma või?
juba paistab üsna puhas. Vist ei ole vaja isegi nühkima hakata. Mõned oksad on. Nüüd on nagu ees. Neis, kas nad leiavad need kalad üles, mis on natuke ära peidetud nüüd on. Saan niimoodi selle kuhti pealt ära tõmmata. Kuna ma viskan kuhti alla. Nagu sa ei olnud. Mis?